Salut. On va passer la nuit ici, sur cette belle colline de basse montagne. Je vais donc installer le campement, après quoi j'irai chercher du bois sec pour cuisiner mon repas. Alors là, je suis exposé plein sud. Normalement, je devrais avoir un petit peu de lumière du jour demain, au lever du soleil. Je devrais apercevoir les lueurs du soleil entre les arbres, puisqu'il n'y a encore pas de feuilles sur les branches. Et ce soir, si tout va bien, côté ouest, peut-être un beau coucher de soleil. On verra. Paradis ces forêts. Bon, forcément, avec les chants d'oiseaux, ça fait un peu cliché, je vous l'accorde, mais c'est... moi, c'est mon petit paradis. Bon, ça fait pas grand-chose, mais c'est pas pour faire un feu de camp. C'est pour utiliser dans un réchaud, donc la quantité de bois nécessaire est moins importante. Mais c'est qu'on aime l'écorce de bouleau chez Nico. Oh. C'est de pire en pire. Elle s'est carrément éteinte au moment où elle s'est recroquevillée sur elle-même.
Les nuages arrivent. Je vais probablement avoir de la pluie. Peut-être plutôt demain matin, à mon avis. On verra bien. Qu'est-ce que c'est bien? C'est bien. Cette impression d'être seul au monde, c'est intéressant comme sentiment. Mais j'aimerais pas toute ma vie. Oh non, clairement pas. Bien bonne cette petite verveine, bien chaude. Maintenant je vais finir d'installer le campement. Puisque là, à part le hamac, c'est encore tout dans le sac. C'est rabattre le tarp vers le sol de ce côté-là pour protéger du vent et laisser ouvert de ce côté-là. Ça devrait le protéger suffisamment. À plat sous mon hamac
Comme ça, ça va bloquer l'humidité du sol, au moins sous le hamac. Bien tendu, comme ça le vent risque au moins de s'engouffrer dessous. Et bien placé sous le hamac, idéalement, comme ça si je me lève cette nuit pour pisser, je sors du hamac, du sac de couchage, en chaussettes, boum, je me mets à genoux, je fais ce que j'ai à faire, je remonte dans le hamac, on n'en parle plus. On commence à avoir des jolies teintes dans le ciel, je vais vous emmener avec moi pour voir le coucher de soleil.